Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov ua niam ua txiv, cov ua tij ua viv sawv daws txhua leej txhua tus, cov phooj ywg, cov hlob cov yau na. Kuv zoo siab kawg nkaus li uas hnub no kuv tseem muaj lub sij hawm rov qab los ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg sawv daws thiab. Es kuv yuav los qhia kuv tus kheej rau sawv daws na, cov uas nyob ze ces nej sawv daws puav leej paub kuv lawm, tab sis cov nyob deb tej zaum nej yuav tsis paub. Kuv ces kuv yog Hawj Mim xeem Xyooj uas yog niam Nyiaj Tswb xeem Vaj na, kuv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj lub zos Plaj Has, xav Tuam Toom, teem Lais Tsaus na, es kuv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj os. Nim no qhov uas kuv yuav los ntsib nej thiab kuv yuav los fij ob peb lo lus rau peb ib tsoom niam tsoom txiv no ces yog kuv qheb tau lub me nyuam YouTube me me rau ntawm no es kuv xav thov hais tias kuv hais rau ib tsoom niam txiv nej sawv daws cov uas ho paub dej paub tshuaj uas yuav los cawm yuav los kho tau peb tsev neeg Hmoob no ces nej ho tiv tauj rau kuv, kuv yuav muab kuv tus fev lossis kuv tus xov tooj tso rau saum no es nej sawv daws ho saib es nej pom no ces nej ho tiv tauj hu tuaj rau kuv, nej qhia nej tej dej tshuaj tuaj rau kuv es kuv yuav muab coj los fij rau peb tsev neeg Hmoob. Tus uas xav yoom thiab xav tau kev pab no los sawv daws thiaj li ho tau coj mus kawm coj mus siv kho peb tsev neeg Hmoob tus uas muaj mob muaj nkeeg uas txom txom nyem lub neej tsaus ntuj nti no na. Ho yog txhua leej txhua tus cov niam cov txiv cov viv ncaus cov phooj ywg sawv daws tsis hais tus nyob deb nyob ze, nyob rau Nyab Laj teb, Thaib teb, Nplog teb, Amelikas teb, Thab Mab teb sawv daws, Fab Kis teb sawv daws, nej sawv daws yog tias nej tau pom kuv daim video no no ces thov nej ho txawj dej txawj tshuaj tsi no los nej ho muab fij tuaj rau kuv ho tau muab tham rau saum no rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws tau kawm tau hnov. Tus uas hais tias txawj thiab paub lawm es tsis tham no los tsis ua li cas. Kuv tsuas yog thov txog rau tus uas muaj lub siab hlub txog peb tsev neeg Hmoob es nws muaj lub siab dawb paug es nws ho xav hais tias nws yuav muab coj los qhia rau peb tsev neeg Hmoob tau kawm thiab tau xyaum, es nws yuav txoj koob txoj hmoov ntawm Vaj Leej Txiv Tswv Ntuj, es yuav txoj koob txoj hmoov ntawm lub ntuj lub teb lub ntuj daim av koob hmoov rau nws xwb no los nws ho muab tuaj rau kuv, kuv muab coj los tso rau saum no rau peb tsev neeg Hmoob tau kawm mus siv rau lub neej txoj sia. Ho tus uas nws ho kawm tau nws ho pom hais tias dej tshuaj ces nws tsis paub los tsis yog, nws kuj paub me ntsis tab sis mas nws ho tsis tshua pom zoo muab tuaj no no los kuj tsis ua li cas, tsis tau txhais hais tias yog nws tsis muaj kev hlub es nws thiaj tsis muab. Tej zaum yog nyias pom nyias lawm ib txoj hauv kab, nyias pom nyias lawm ib txoj hauv kev, nyias pom nyias ib qho zoo lawm thiab es tus uas nws ho tsis pom zoo muab tuaj no los kuj tsis ua li cas es tus uas ho pom zoo muab tuaj no los kuv nqa tes ua sawv daws tsaug nawb. Thiab ib qho ntxiv, yog tias cov niam cov txiv, cov phooj ywg, cov viv cov ncaus, cov kwv cov tij sawv daws nej leej twg muaj tej neeg dab neeg sab sij huam, tej kev tu siab, tej zaj lus paub no los thov nej tsis xav li cas no ces nej ho muab gửi tuaj rau kuv, es kuv ho muab tso ua nej feem ua nej tug rau saum huab saum cua no coj los fij rau peb tsev neeg Hmoob saib puas muaj qee yam uas yuav pab tau peb lossis puas muaj qee yam uas yuav kho tau peb tsev neeg Hmoob lub neej mog. Es tej yam uas peb sawv daws hnov es zoo xyaum los ho xyaum, tej yam zoo kawm los ho kawm kom peb txawj. Tej yam uas ho tsis zoo xyaum no los peb thiaj li yuav paub tias tsis txhob xyaum ua li no ua li tod tsam lub neej yuav puas yuav tsis zoo. Tej yam uas yuav zoo kawm yuav zoo xyaum no los kom peb tsev neeg Hmoob tau xyaum thiab tau kawm mus ua lub neej kom saib lub neej puas yuav tawg paj txi txiv thiab caum cuag neeg ntiaj teb mog. Es kuv thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhob ntaus nqi txhob xav li cas rau kuv na, txawm yog kuv txom txom nyem kwv khib nyiab los kuv txom txom nyem los kuv muaj lub siab dawb siab zoo nplooj siab dawb siab huv los thov nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tiag tiag los ntawm kuv nplooj siab hlub es nej leej twg paub yam dej yam tshuaj twg, yam lus paub twg no los nej ho muab tuaj es kuv thiaj li muab coj los tham raws li qhov uas nej qhia es coj los ua nej feem nej tug tso rau peb tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tug tau kawm thiab tau coj mus xyaum ua lub neej mog. Hais rau cov uas cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa uas nej txawj ua lub neej, nej ho ua lub neej caum cuag luag, ua lub neej raws cuag nej txoj kev npau suav, nej khwv yam twg tau yam ntawd, nej ho muaj lub tswv yim zoo twg, nej ua lub neej tawg paj txi txiv no los thov nej ho hais ib los tuaj rau kuv es nej ho qhia nej tej tswv yim zoo tej kev paub rau kuv es kuv mam li muab tham rau peb tsev neeg Hmoob. Txawm yog nej paub li cas los ho tham li ntawd es coj los cob qhia rau peb tsev neeg Hmoob cov uas tsawg tsawg tswv yim, es kom sawv daws hnov los sawv daws ho coj mus kawm ua lub neej es seb lub neej pom yuav hloov pauv lawm yav tom ntej na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, es kuv los muaj lus ceeb toom li no rau sawv daws thiab muaj lus fij rau sawv daws li no xwb. Es kuv thov nej ho muab tuaj rau kuv lawm no ces kuv yuav muaj lus ua nej sawv daws tsaug ntau. Es nyob zoo nej na, kuv los ntsib nej li no xwb na cov phooj ywg sawv daws cov niam cov txiv, nyob zoo nej os, peb sib ntsib dua na.